Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Praman Ladaw hta laban 13 ngu na shani rai nga ai. Dai ni na laban nhtoi hta, kaga masha ni hta Hkristu hpe hkap tau la na matu nawku hpung gaw saw shaga nga ai. Dai gaw, anhte a lapran na Karai Kasang a dak kasa ni hku nna madung galaw ra ai lam mung rai nga ai. Anhte a prat hta kaja ai galai shai ai lam byin tai wa hkra, langai hte langai ra kadawn ai lam ni hpe myit dum na matu mung, maren sha n-gun jaw ya nga ai. Dai ni na Chyum mungga daw langai hta, Shu nem yan la a daw jaw daw ya ai lam gaw, shan a prat hta shaman chyeju hte kabu gara ai lam hpe jaw ya lai wa sai. Ndai lam kaw na sharin la mai ai lam law law nga ai. Karai Kasang a masha wa tsin-yam tsindam hte kalang ta ra kadawn nga ai lam hpe shan chye na ya ma ai. Dai gaw, shan a shaman chyeju a npawt nhpang re ai hpe shan chye na ma ai. Dai majaw, ndai daw jaw daw ya ai lam, manam daw ai lam, hkam sha chye ai amu lam ni gaw, shan a akyu ara a matu galai shai wa sai. Shan a prat tup ra sharawng ai lam ni hpring tsup wa sai. Maga mi de Elisha gaw ndai Shu nem yan la a ra kadawn ai lam hpe maren sha myit tsang nna hkam sha chye ai. Dai majaw, shan hpe grau nna hpyi shawn ai lam ni, shing n rai, shan a daw jaw daw ya ai lam hpe akyu shawn na malai, shan a matu akyu ara hpyi ya nna, shi a myihtoi ga hku nna shaman ya ai. Shing rai, shi nga ai gaw, ndai nta a matu lit n rai, shaman chyeju rai nga ai. Elisha ngu ai mying a lachyum gaw, Karai Kasang hkye hkrang la ai, ngu ai lachyum re ai hpe dum ra ai. Teng sha nga yang, ndai gaw shi galaw ai lam gaw madi shadaw ya ai lam rai nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta Hkristu gaw kashi kamun hkam ai hku nna anhte hpe asak nnan jaw ya ai lam hpe Pawlu bai tsun dan da nga ai. Hkristu gaw shi a akyu a matu n rai, anhte a hkye hkrang la ai lam a matu shi hkum nan hpe gawng malai hkungga hku nna du sa wa nna nawng ya sai. Kashi kamun hkam ai hku nna shi hpe hkap la ai. Si hkrung si htan hta mung shi hte rau langai sha tai wa saga ai. Bai nna, Hkristu hpe hkap tau la ai hku nna, shi a hpung shingkang rawng ai asak hkrung lam hta shang lawm lu sai rai nna, mara hte si hkrung si htan lam a mayam n tai sai. Ndai Hkristu langai sha kaga masha ni hta nga nga ai. Dai majaw, anhte a hpunau nauna ni hta na kaje dik htum ai hta mung lawm nga ai kaga masha ni hta mung maren mara shi hpe hkap tau la ra ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Hkristu gaw shi a matu kaga masha ni hpe hkap tau la ra ai lam hpe asan sha tsun da nga ai. Ndai lam gaw grau nna hkye hkrang la ai kabu gara ai shiga hpe gun hpai ai ni rai nga ai. Daw langai hta Shu nem dinghku zawn gam jaw gam ya ai hte manam daw ai hku nna, anhte a nta hte dinghku de Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe hkap la lu na re. Ndai lam ni hku nna, anhte a prat hte sut masa ni hpe mung galai shai ya lu na re. Gaja wa myit n pyaw hpa gaw, ndai prat hta anhte gaw lam law law hpe n dum shami hkam la nga ga ai. Anhte nkau mi gaw, kaga masha ni hte shanhte a ra kadawn ai lam ni hpe n myit mada chye ga ai. Ndai hta Karai Kasang a tengman ai kasa ni anhte a lapran e nga ai hpe n sawn ai lam mung lawm nga ai. Hpa majaw nga yang, tinang hkum hpe tsun shaga ai, masu ai, Karai Kasang a masha law law gaw, anhte a shinggyim uhpung uhpawng hpe masu ai shiga ni hte hka lim shangun ai majaw re. Tsun mayu ai gaw, tengman ai hkaw tsun ai sara hte shut shai ai hku hkaw tsun ai sara hpe n chye ginhka lu ai daram du hkra rai nga ai. Anhte langai hte langai hta mung, teng sha nga yang, Karai Kasang a masha ni hpe mung, shanhte gaw anhte a matu shinggyim masha ni sha rai mat ai majaw mung rai na re. Rai tim, ahkyak dik htum hte yawn hpa lam gaw, Karai Kasang a masha ngu ai nkau mi zawn, Karai Kasang a masha nkau mi mung chyoi pra ai lam hpe n chye na mat ai majaw mung rai na re. Hpang jahtum, ndai ahkyak ai ga san ni hpe tinang hkum tinang san yu na matu ahkyak nga ai. Kaga masha ni hpe anhte naw manu shadan nga ga ai kun? Shanhte a ra kadawn ai lam ni hpe anhte myit tau ya ai kun? Anhte nga ai gaw, anhte hkrum ai masha ni shing n rai, anhte hpe hkrum ai masha ni a matu shaman chyeju tai nga ai kun? Dai gaw shai hkat ai lam byin shangun ai kun? Shing n rai, rai, shanhte a prat hta lit kaba jat ya ai kun? Kaga masha ni a prat hta ngai hpa akyu jaw ai kun? Ngu ai lam ni hpe myit yu hpa rai nga ai. Anhte gaw manam daw chye ai hte gam jaw gam ya chye ra ai. Manam daw ai ngu ai gaw, kaga masha ni hta Karai Kasang nga ai hpe hkap yin la nna, shanhte hta shi hpe daw jau ai grau nna, anhte shi hpe mu lu na hpe n myit mada ai ni hta daw jau ai lam hpe tsun mayu ai rai nga ai. Anhte langai hkrai hku nna mung, uhpung uhpawng hku nna mung, manam daw na matu ahkaw ahkang tam ra ai. Dai hta n-ga, teng sha nga yang, manam daw na matu ladat law law nga ai. Lama na, manam daw ai lam hpe n chye ai masha langai ngai hpe, tsawra myit hte tsun shaga ai hku nna, shing n rai, mani sumsai madun dan ai. Anhte hte rau malu masha, mari na matu, lai n kaw nga nga ai marai langai hpe, tsawra myit hte e mani sumsai, shing n rai, halo ngu tsun ai gaw, dai masha wa shani tup hta hkrum katut ai tsawra myit langai mi mung rai yang rai na re. Anhte hkum nan hpe gam jaw gam ya ai hku nna, Hkristan ni a hkum tsup ai hku hkrung nga lu ga ai. Karum shingtau ai lam a matu arung arai ni hpe sa ya ai hta grau ahkyak ai gaw, anhte hkum nan hpe kaga masha ni hpe ahkying aten jaw ai lam mung rai nga ai. Shanhte a lam hpe anhte myit sawn sumru ai lam, shanhte hte tsun shaga ai lam ni hte, shanhte a lam ni hpe tsun shaga ai lam ni, shanhte a hkrat sum lam ni hpe mara raw ya ai, n-gun jaw ai, hkungga lara ai lam madun ai, shalan shabran ya ai, karum shingtau ai lam ni hpe jaw ya ai lam ni, anhte a kraw lawang kaw na lui pru wa na re. Dai zawn, gam jaw gam ya, karum shingtau ai lam gaw, Karai Kasang a tsawra myit kaw na pru wa ai shim lum ai myit hpe madun dan ai lam rai nga ai. Dai majaw, tinang lu ai n-gun atsam, hpaji, nyan marai, ja gumhpraw, ahkying aten ni hte anhte a makau grup yin hta nga ai, ra kadawn nga ai ni hpe daw jau karum shingtau nga ga.